Tuáñra hozon? 56 zon. 56 zon. Iín hoddúror mazé? Hoddúror loi giyé de? Ek hom 30 zon Renggun nai hoiyóre ere raikké né? Há. Ar só zon mane Rakkain Prinita. Há. Irawadi thañi hoiyé añáre. Há. Irawadi thañi hoiyé añáre só zon, abar uore saikká ekkán asé. Há. Yían mane hát zon. Há. Mane beggún. Beggúne ore 50 hozon? Foila asíl 56 zon. Há. 56 zon ttu fañs zon e dofá gua aiyé. Há. Abar añára aiyé de ancto zon Daillafarar. Há. Abar Cautola aiyé de. Há. Cautola hozon, ekkuri dui zon ma ancto zon zaile. Ekkuri dui zon mazé ancto zon zaile ar 14 zon. Ar 14 zon. Há. Cautola, tar baade Busidong, há, Maundu, há, Banglar. Há. E bekkún hékkar manúic eri. Eri de. Há. Ar toi asé de Banglar manúic, bekkún Banglar manúic. Há. Ei Juhajja don Bormar asé diya. Hon Juhajja hoile horiyar? Ei Mazir fua. Añárar Zaillafarar. Mazir fua. Ite yó héçe niki? Ite yó héçe. Ítara añára aiyé de thaim futu maijjé. Há. Futu maijjé bade hoóde imprem bulu hoóde, mane nelo futu tutu maijjé. Há. Ítara yó nela yó to beggún futu maijjé, añára nozor no foiba. Há. Futu tutu mari bade saidite añárar hoóde, há, bát háile hoóde 8, 10, 11 baji loi zaiyum be hoiyé. Há. Ítara 8, 10, 11, 12 baji ítara hoçé giyé hoi. Há. Ítara busi din je hok gori re. Ítara. Dokkána to loi ne, há, murati sara lami. Há. U dalal fúañti giyé de no? No, no. Há. Ítara giyé lami giyé. Há. Lami de bade. Bot tuwai ítara háli. Há. Tuwai no hoi. Há. Toi éçe giya kiyange maiyafuain hodún biya tiya gorí félaiye hoódde, in kendi? Yián ekká hoó. Tuáñra tiañ diyé de 142 lombor de tiañ no do. Há. 142 lombor hoiyé no, sottu gua éçe maincé fún tún goijjé diya. Há, tiañ aññí diyé de no, tor hóuttara giya goijjé de. Ze gua éçe bor girós asé, há, girósor fua uggware, há, Coktor, Coktor Hondol ne naki Barfara? Siraguri fara gana. Giya Sidirkul ne? Sidirkul, Sidirkul. Há, Sidirkulor maiya. Pugnaijjo, iyan Pugnaijjo ne? Há. Sidirkul hoóde iyan maiya hoggúa. Há. Ar kiyangor hoggúa ham gori fare. Há. Íba ham gori fare, bol hári di de ar. Há. Numa misa ta hono íba ham gori fare. Kiya? Ó, íbare loi zaibar mundi bogare re, dóro fún goró hoóde hó. Há. Fún goró hoóde íba basa tuen gori dela. Há. Na bóle añára Rengum no gala, hoto íba pray gori, hoto Rengum no gala, hoto tiañ magó de bóle tuáñra hoto pray gori. Há. Íba baf mata. Hare? Kenjar urure. Há. Era urure asé. Há. Mai, baf mata ne? Mai, maiyafuwa bari tiañ dina hore.